Yuk, balik lagi. Kita makan mie. Kikikara ramen. Makan. Baca bismillah dulu. Wow. Kikikara ramen. Jadi ini kan weekend, hari Sabtu, lauk di mes sudah kosong, jadi kita makan mie ya. Besok pagi hari Minggu baru kita cari lauk. Pokoknya kalau nggak ada buat makan ini lah, makan kikiraki ramen ini. Alhamdulillah. Ingat deh. Sampai sini ya video mukbang. Kalau kalian suka, subscribe, like, and comment. Bye.